Guys, what's up? Good morning, good morning. Ito naman ang menu ni Manila Bo, idol. Ewan ko, idol, kung anong luto to, idol. Hindi natin maintindihan to anong luto natin, idol. Yan ay may ichay, bihon, daon ng sili, idol. Yan. Chicken, yan. Umuusok na, idol. Umusok. Yan, update ko kaya, idol, kung anong luto yan, idol. May bihon. Alanganin naman to. May sabaw kasi. Bihon siguro na may sabaw kasi may dahon na sila, idol. Ayan. Yan na lang ang menu natin, idol, ngayon. Bihon na may sabaw. Good morning, idol. Kamuti, idol, yon. Kamuti yung kanin natin, idol. Walang kanin natin walang bigas. Yes, idol. Update ko kayo maya. Kakain ko anong luto to, idol. Wasa sutanghon na may sabaw siguro. Palagpat na luto. Good morning.